¿Qué hay, chicos? Hoy les voy a enseñar a hacer dos cosas muy rápidas y muy sencillas que definitivamente les va a servir para decorar su casa de Lego o su campamento. Entonces la primera que tengo, estas son las piezas que necesitaremos. La verdad no sé cómo se llama, pero es de 1 por 2. Aquí le tenemos, es como con un piquito. Si van a escoger un color, lo único que cambia sería este piquito, esta plana de 1 por 2 y este botón. Bueno, así le dicen, ¿no? Obviamente no es un botón. Y pues necesitaríamos una o dos tazas, eso ya es al gusto. Además de este cilindro que sería transparente, es de 1 por 1, evidentemente. Entonces lo primero que vamos a hacer sería la base. Ponemos esta. Ok, después de que tenemos la base, junto con el cilindro y el botón, los vamos a unir de esta forma. Lo ponemos sobre uno de los dos lados, cualquiera de los dos, no importa. Ponemos cualquier taza que tengamos, ya sea transparente, amarilla, roja, verde, azul. La ponemos y por último ponemos el piquito en la parte de arriba. Y ya tendríamos nuestra cafetera. Bastante moderna y pequeña, sobre todo porque hay veces que son muy grandes y no los podemos colocar donde nosotros queramos. Entonces vamos a dejar la cafetera por aquí y le vamos a poner la otra taza encima. Lo siguiente es una pequeña fogata. Entonces vamos a necesitar esta parrillita, 4 ganchitos de estos, 1, 2, 3, 4 circulares planas, o también puede ser cuadradas en caso que no tengan circulares, naranjas o rojas también se puede, porque al fin y al cabo vamos a representar el fuego. Y la base, que sería una plana de 2 por 4. Entonces vamos a comenzar con la base y con los 4 piquitos, ganchitos estos, las vamos a colocar de forma que queden así. Vamos, colocamos los 4 en las 4 esquinas. Ahí ya tenemos las 4. Y por último colocamos las planas, que como ya dije no necesariamente tienen que ser circulares, aunque visualmente quedaría mejor. Y por último ponemos la parrilla encima. Y ya tendríamos nuestra pequeño asador o fogata junto a nuestra cafetera, que acaba de explotar al parecer. Lo malo cuando construyes con planas muy pequeñas es que luego se quedan atorados. Volviendo al tema, ya teniendo la cafetera y el asador, o como lo quieran llamar, fogata, ya terminados. Eso ha sido todo por hoy, chicos. Es un video muy cortito, como les dije al comienzo. Nos vemos hasta la siguiente. Chao.